Masih bersama Yoga Arif Putra Boyolali. Kali ini saya kedatangan kulkas LG yang kesongkel atau bocor. Ya, kita langsung menuju ke kulkas. Ini nampaknya sudah ditambal oleh pemiliknya. Ya, ini nanti kita bersihkan. Sehingga di tutorial kali ini nanti kita akan bahas gimana cara kita menambal isi preon sampai kulkas bisa dipakai kembali, normal kembali. Oke, nanti kita bersihkan dan kita tambal ulang ya. Oke teman-teman, ini sudah saya bersihkan. Ini justru malah repot ditambal-tambal, lama untuk membersihkannya ya. Ini bocornya ternyata ada dua tempat. Saya kira tadi satu, ternyata dua. Ya, terlihat bergelembung kecil. Kalau ini besar ini ya, waduh mah ganti nyemprot neng lensa HP. Ini cukup lebar, yang ini lebar. Ya, untuk mengetahui bagaimana lubangnya yang bocor itu kita tutup ini ya. Kita putus yang jalur ini yang dari EPAP dan kita tutup sehingga tahu mana saja yang tersongkel atau yang bocor. Ya, sekiranya tadi cuma satu, ternyata dua bisa terlihat nih. Oke, nanti kita tambal pakai ini saja ya. Ini tambal jitu. Oke, langsung kita campurkan untuk lemnya. Karena yang kesongkel dua, kita buat agak banyak ya. Dan ini nanti langsung kedua-duanya langsung kita tambal bareng ya. Kalau tidak bareng repot, karena nanti diperlukan pemanasan, dan pemanasannya nanti juga harus bareng ya, tidak bisa satu lubang ya, harus bareng ya. Gini, kita panaskan dulu untuk evaporator ke dua lubang. Ini yang cukup repot, ini harus kedua-duanya sekalian langsung ya, sehingga sangat panas ya, bisa melelehkan bodi. Oke, langsung kita templokkan untuk lemnya di kedua-dua lubang ya.
kalau dipanaskan ya itu cepat sekali keras ya, sehingga kita harus meratakan secepat-cepatnya dan langsung bisa kita catnya. Oke, sudah cantik, sudah kita cat. Tinggal nanti ya kita menuju ke bagian kompresor. Ini untuk pengisian brown sudah ada pentilnya sejak datang, dan ini tadi yang saya potong. Ini nanti kita sambungkan, tapi kita kuras dulu ya. Mungkin ada air, tapi kata pemiliknya bocor langsung ditambal, kemungkinan bersih, tapi kita coba dulu. Kita brushing ringan dulu. Ya, bersih nampaknya, tidak ada air di dalam epap, sehingga kita nanti langsung bisa mengadakan pengelasan dan pemvakuman ya. Nampaknya bersih, tidak ada tindak lanjut pengurasan selanjutnya ya. Oke, kita potong, kita sambungkan. Pengelasan dengan perak. Ya, ini pentilnya sudah ada sejak datang. Ini nanti kita vakumnya lewat sini ya, kita vakum. Kita vakum pakai kompresor di luar saja. Ini vakumnya pakai kompresor di luar. Oke, kita nyalakan untuk kompresor luar. Kita buang anginnya yang ada di kulkas. Ya, kita buka. Ya, ini pembuangan angin di dalam kulkas. Nanti kalau sudah min 30 berarti sudah vakum. Kita harus sabar menunggu hanya beberapa menit ya. Sambil kita persiapkan untuk rayon yang kita pakai. Ya, namanya sudah min 30.
kita tutup. Kita lepaskan untuk selang kompresor luar. Langsung kita mengadakan pengisian gas freon. Kita isi metil dulu ya sebelum kita masukin gas freon. Kita masukin untuk pengencer gas freon supaya lancar untuk mengalirnya begitu. Oke, untuk freon kita buka sedikit biar tidak ada angin. Dan kita pasangkan. Oke, setelah kita pasangkan kita buka sepenuhnya ya. Oke, kita buka. Kita tutup lagi. Lu ora nyala. Belum dinyalakan ya. Lu apa doae? Buka dan ditutup kok sama saja. Sebentar. Oh, ternyata yang kabel satu belum saya pasang. Kelalen ya. Makanya nggak ada reaksi. Oke, kita nyalakan. Ya, untuk jarum langsung turun. Kita buka lagi, kita tutup lagi. Itu ya, isinya sedikit-sedikit ya. Cara mengisi freon itu sedikit-sedikit, buka tutup gitu ya. Apalagi ini untuk ventilnya cuman pakai selang kapiler kecil ya, sehingga lama banget masuknya sedikit-sedikit, tapi mah justru bagus ya. Untuk sirkulasi di kulkasnya malah bagus karena masuknya cuma sedikit-sedikit. Nanti kalau sudah di sekitar 10 biasanya sudah normal ya, sudah rata. Kalau sudah stabil di posisi 10, kita tunggu saja. Oke teman-teman, inilah hasilnya pengisian pion penambalan. Sudah rata ya, sudah rata. Ini sudah penuh dengan bunga es, sudah keras. Dan nanti kita langsung bisa mencoba kasih air ya, kasih air, kita terus tidur gitu. Setelah 8 jam kemudian inilah hasilnya. Saya kasih air, sudah jadi es batu. Oke, terima kasih teman-teman atas kunjungannya.
Jangan lupa like dan subscribe ya.